je ndetse akaba n'umenyesha amakuru ndibaza ko ariko arafata ikibanza ciza cyane kandi tumushimire cyane kuri DJ Philbyte ku kazi ariko arakora. Yes, dusimbire rero ko makuru atameze neza cyane kuri DJ Philbyte ari kumwe na Melalin boy. Yes, ubaza ko ari biki byabashikiye bano basore babiri muri plus 257. Yes, n'umubabaro udasanzwe ko baririmbyi bacu bariko barakora neza cyane. Urabona ko ku munsi wejo baronse message tari nziza cyane aho twari ngamugano hitwa mu kiganiro explosive ku munsi wejo aho yari message itari meze neza cyane kuri no wano basore kuri babiri ndavuga Melalin boy hamwe na DJ Philbyte aho bataronse amahirwe yo kuronka visa yo kuja mu Birigi. Yes, barafise igiteramo hari ya mu Birigi mu kwezi kwa gatanu itariki 7 z'ukwezi kwa gatanu. Amakuru twe twamaze kuyatohoza ndetse tukayarondera ko umwanya yari wose bashaka gufata rutemikirere bakaronka visa bavuye ngambwe cyo Burundi bagiye hari ya muri Belgique ku munsi wejo. Yes, yari umubabaro udasanzwe ku ma platform adatandukanye naho gushikino saha DJ Philbyte na Melalin boy bataragira ico babivuze ko, ariko amakuru tumaze kuronka nuko batararonka visa gushikino saha kandi bamaze no kubishura abwira ko ata visa bazoronka. Yes, ndibaza ko bugira kabiri kuri Melalin boy wana ko ubwa mbere bari kumwe na mugenzi we DJ Fernando bakiri mu mugwi We Love Music. Urazi ko umwe niwe yaronse visa, ndavuga DJ Fernando niwe yaronse ayo mahirwe yo kuronka visa yo kugenda gukora igiteramo hariya mu Birigi. Yes, Melalin boy nawe ni yaronse ayo mahirwe yo kutaronka visa. Ndibaza ko bugira kabiri kandi ku munsi wejo Melalin boy ataronka ayo mahirwe ya visa kugira agende guteramisha abarundi. Ngaca nibaza eske ababirigi basaba iki, haba hakenewe iki kugira umuririmbyi ashobore kuja mu mahanga? Ko ubushize twavuze twabonye abaririmbyi bagera kuri bangaye baronse visa, ndavuga Linoji niko ga mbere aronse visa nawe nagiye ku mugabane wa Burayi, ndavuga hari ya muri Belgique, ariko ubatwaye ni DJ Paulin kuva muri Crystal Event ni bafashe ayo mahirwe yo kugenda gukora igiteramo ndetse no kubaherekeza bari kumwe na Bankobu. Ni igiteramo kizoba itariki 3 z'ukwezi kwa kane. Amatwi ansumira ku munsi w'Imana barafata rutemikirere, ku munsi w'Imana barafata bracers canke barafata indege ibakura ngaha mu Burundi iberekeza hariya mu Birigi bagiye gukora igiteramo kidasanzwe kizoba itariki 3 z'ukwezi kwa kane. Yes, urumva rero ko si ibintu byiza cyane, si amakuru meza cyane kubona ko n'abandi baririmbyi bagenzi babo batigeze baronka ayo mahirwe yo kuronka visa. Ndavuga Melalin boy hamwe na DJ Philbyte, ndibaza ko akababara ari kenshi cyane kumva ko umuririmbyi nako atagize yarazi ko agiye gukora igiteramo. Urumva ko gushikino saha batigeze baronka ayo mahirwe yo kuronka visa kugira bagende gukora igiteramo ndetse baha umunezero abakunda ibikorwa byabo n'abakunda umuziki muri rusange. Kuri twebwe tubihanganishe kuri DJ Philbyte, ariko dusubira inyuma gato, sinzi ko mwibuka twarigeze kubabwira amakuru menshi cyane. Uyu kigingi tubona, uyu kigingi le comédien, ndibaza ko benshi cyane uyu muri ko murabona ariko arafata rutemikirere, ndibaza ko muri Europe na gihugu na kimwe atarajamo. Amaze kuja mu za Belgique, amaze kuja mu Faransa, amaze kuja muri Suisse, amaze kuja muri Allemagne, amaze kuja mu biteramo byinshi, amaze kuja muri Canada, amaze kuja muri Amerika. Ndibaza ko ni bihugu bike cyane kigingi atarajamo. Ariko ndabibutse dusubira inyuma gato kuri kigingi, ndiko ndavuga ivyo kubera ko abaririmbyi ntibacika intege kubona ko ngo kubera ngo Gusto bugira kabiri ataronse visa yahariya muri ambassade yo mu Birigi. DJ Philbyte nawe nibagiye ngo ga mbere nawe aronsa ayo mahirwe yo kutaronka visa yahariya yo kugenda gukora igiteramo hariya muri Belgique. Rero ndabibutse kuri kigingi yagize interview zigera kuri 12, yagize interview kuri 12 ugasanga na visa bari koramo. Yagiye ubwa mbere baramwima, agenda ubwa kabiri baramwima, agenda ubwa gatatu baramwima. Aho hose urumva ko nabantu bari hariya mu Birigi bagiye baramusabira ama invitation kugira ashobore kuza kubanezereza aze kubakinira comedy. Urumva ko nawe nyene byarabayemo ingorane nyinshi cyane, ariko umunsi wa utaragera ubutaragera, ariko je kubganje DJ Philbyte hamwe na Melalin boy nibacika inguvu bagume bakora akazi kabo. Nariga Melalin boy ndibaza ko hagiye harajamo amajambo menshi cyane kiyagiye bagikorana na DJ Fernando. Benshi bakavuga ati DJ Fernando
yo baratanze ipapuro vya vrai uwundi agasanga batanga ipapuro bitari vyiza ugasanga kira muntu wese kubera interview muri ambassade ni mugendera rimwe mwese kira muntu wese abafise ahantu ngene ashobora kugira interview akishura nyine bivana n'ingene bariko arishura kandi bivana n'impapuro aba yatanze rero ndibaza ko ayo mahigwe yaronse kuri DJ Fernando yashoboye kuronka amahigwe akiri mu mugwi umwe wa We Love Music ndibaza ko hagiye harajamo amajambo menshi critique nyinshi cyane bamwe bakavuga ati ngo yaye Fernando yasinzi ivyavuze critique ni zabuze kiyagiye ariko benshi bakavuga ati urazi ko hatigeze hazabonemo n'icika ciza cyane hagati ya Melalin boy hamwe na Fernando hamamo kutumvikana amwe akavuga ati yo warafise iyo mana kugira ashobore kuja wenyene yarafise iyo target yo kuvuga ati Fernando agende wenyene gusto asigare ariko ndibaza tu n'ubu birasuye kandi gushika ariko bishise ari wenyene gusto bimushikiye ari wenyene si kuvuga ati wari kumwe n'umugwi We Love Music yagiye gusaba visa ari kugatwe kiwe ariko kiyagiye bagiye gusaba visa ari babiri bagiye gusaba visa ari umugwi wa We Love Music agendamo umuririmbyi umwe rero ayo niyo makuru twa dufise kuri hano baririmbyi babiri ndavuga DJ Philbyte hamwe na Melalin boy canke gusto bataronse amahigwe yo kuronka visa kugira bagende gukora igiteramo mu kwezi kwa gatanu hariya muri Belgique yes andi makuru dufise ndibaza ko twamaze imisi ko turebabwira aho Crystal Event kuvaria kwa DJ Paulin bobo bararonse visa bobo si bararonse visa ndavuga Dramati wewe amaze afise visa y'umwaka wose muri passport yiwe Dramati afise visa y'umwaka wose nico gituma wewe kuja hanze ari bari ibintu vyoroshe cyane n'ubu arashobora kuvyumvira ati mu gatondo ebana reka ngende ko nyicaye mu birigi akafata itike yiwe gusa akagenda ko nyicaye akagaruka ngakubera iki afise visa ariko abandi nabo barashobora kugira interview ndavuga umuririmbyi yitwa Linoji ni kugambira yaragize interview hariya muri ambassade yo mu birigi ariko Imana yarabikoze bararonse visa ndavuga umuririmbyi canke umuproducteur na wene ari kugambira yarakoze interview hariya muri ambassade mu birigi ndavuga Joel asanze ari umuproducteur yakoze indirimbo nyinshi cyane zitandukanye yarakoze indirimbo Madame yarakoze Intaporize yarakoze Kazima Imana inkunda ndetse n'indi ndirimbo nyinshi cyane zageze zirakundwa nico gituma ndakubwira ati gukora akazi bivana kugira ushobore kuronka amahirwe yo kuja hanze cyangwa kugira abantu bashobore gukunda bivana n'akazi uri kurabaha ndibaza rero ko bano bantu bose bari bashoboye gutumwa ko kugenda gukora igiteramo hariya mu birigi itariki 3 z'ukwezi kwa kane nakazi bakoze kandi kazi kiza cyane kandi gashimishije ndibaza ko muri byo byose abantu mwarabibonye ariko n'umuproducteur wundi agira kabiri yakoze byinshi yaramuye abaririmbyi benshi bakoze byinshi bitandukanye nawe sonditswa Amiri Pro nawe ne yararonse ayo mahigwe yo kuronka visa yo kugenda gukora igiteramo hariya muri Belgique urumva ko Amiri benshi cyane mwarabimenye yakoze indirimbo nyinshi yakoze album nyinshi cyane z'abaririmbyi hari abaririmbyi benshi cyane baciye amaboko biwe ndavuga Kingorongoro ndavuga MB Data ndavuga Frank Jensen 80 ndavuga Sadbi ndavuga Yuya Jamal ndavuga T-Max abo ndavuga abo n'abaririmbyi bose benshi hamwe n'abadondagura ngaha sino baheza ariko urumva ko nawe yaronse ayo mahigwe yo kuronka visa yes umuntu muririmbyi bariko barabikora ndibaza ko ku munsi wa gatanu Imana idukunze ikadushikana azobara abatumire bacu ndibaza ko muzoba hafi kuba bazibazo byinshi tandukanye ndibaza ko azoba ikiganiro ca nyuma bakoze nga ku munsi wa gatandatu bazoba ariko baritegura bariko baripanga ariko barapanga amavarizi yabo bariko barondera amakoti bariko bararondera imunzu kugira bazoshobore gufata rutemikirere ku munsi w'Imana yes yaro makuru dufitiye ndibaza ko mu kanya gato turaza kwakira troupe amagaba baje kutubwira byinshi cyane kuvyerekeye umukozo